Baik 46, Putri Madura, Kades Telopeng è Mongging Dâjâ. 47, Titisan Hijat Madura, Bapak Zaini Telopeng è Mongging Tengnga. Putri Kades Busana Ghâddhing. Baik, yo. Kalabân sèttong ghâddhing, Angling 10. Pa' kalèbun holes, tantona senneng. Marghâ ca-kancana pon padâ dâteng. Makator. Rowa bâdâ Putri Madura. Tantona sè molja pa' kalèbun salopèng. 49. Sapèna ma' 51, sapa ghi? Yanto. Yo, lepas. Rowa bâdâ lè', rowa bâdâ pa' kalèbun salopèng. Rowa bâdâ Titisan Hijat Madura. Kak Zaini dâri Salopèng, Salopèng. Rowa sapèna Susmiati, rowa bâdâ è bârâ', bâdâ è bârâ'. Ayo, tèngka, tèngka. Putri Kandhâdhâs, ma' dâri Ghâddhing, sè andi' tarètan busana sè ghândhâng. Apa polè rowa Putri Kandhâdhâs? Wa' Titisan Hijat Madura bâdâ è tengnga. Kak Zaini sapèna ma' cè' lèburrâ. Laju alos tèngka ghulina. Rowa sapèna. Ayo, 46, tèngka, 46. Tu arowa bâdâ. 46 lepas. Tello pasang sas nèka pon mangkat ka nèka pon mangkat. Tello pasang cè' lè', murah lè', anèka pon cè' lèbur. Dimma orèng ta' sennengnga. Ayo, sè tengnga, tèngka jhughân. Cè' alos, pa' kalèbun. Tèngka, tèngka, tèngka. Yo, pa' kalèbun. Rowa bâdâ Titisan Hijat Madura. Sapèna ma' cè' lèburrâ Kak Zaini. Yo, ayo, arowa pon dâri. Napè polè lerres. Napè polè rowa putri Madhurâ, Pa' Kalèbunna Salopèng. Sè molja Pa' Kalèbunna Subagio. Ana' mellas cè' lebura. Bilâ bâdâ Pa' Kalèbun Subagio, tanto bâdâ Pa' Kalèbun Holis. Napè polè putri Ken Dedes, ka' busana pon along polong. Tantona dâri Salopèng dâri Gendhi. Tello pasang anèka pon para' dâpa'. Sè sapasang saswiyati anèka ma' ampon nongko. Durung rabi untungan atè. Sè sapasang nèko pon nongko. Coma sè èantos, dhu sè èantos coma dhu pasang. Adhu, adhu, coma dhu pasang. Anèko ra'-cora' pon para' dâpa' ajhâsè. Ra'-cora' pon dâpa' paator para' Putri Madhurâ, Kades Salopèng ka'dinto sè mongging dâjâ. Bapa' Kades panjhennengngan ghâdhuwân palangkaran 20. Titisan Hijat Madhurâ, Bapa' Zaini jhughân Salopèng, panjhennengngan ta' ghâdhuwân palangkaran kosong. Putri Kendedes Busana Ghâdhing, panjhennengngan ghâdhuwân palangkaran 15. Bapa' Kades Salopèng kator. Bapa' Busana Ghâdhing, Bapa' Zaini jhughân ngèrèng kator. 49, 50, 51, siap. Lanjut, Lè' Sus. Titisan Hijat Madhurâ. Tebbusanna mènta'a 50, Ka' Zaini. Sapèna ma' cè' lebura sè ghânteng, cola'na laèn bân sè laèn, Ka' Zaini. Cuk! Blendrang sè kator. Ngèrèng, toron, toron.